Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste kritika Sentru Lojístika Nasionál ne'ebé la iha jestaun di'ak hodi kuidadu produtu lokál ne'ebé rai iha armazén. Kestaun ne'e hato'o husi Vise-Prezidente CCI-TL, Rui Castro, relasiona ho produtu lokál ne'ebé foin lalais ne'e Sentru Lojístika Nasionál, KCLN, halo destruisaun tanba liu ona prazu. Vise-Prezidente kritika CLN tanba tuir nia, CLN la iha jestaun ne'ebé di'ak, nune'e estraga hotu produtu lokál sira ne'ebé governu sosa hodi atende situasaun emerjénsia. Tanba ne'e CCI-TL kongratula Primeiru-Ministru ne'ebé halo inspesaun ba CLN, hodi buka hatene motivu husi hahán ne'ebé estraga. Fó parabéns ba maun boot Komandante KRAL Nasionál Gusmão, hanesan Primeiru-Ministru ne'ebé halo inspesaun ba iha armazén CLN, i akompaña mós notísia ne'ebé GMN fó sai, CLN halo destruisaun ba iha produtu lokál sira ne'ebé expire, ba iha expire tiha ona, i ne'ebé ba soe iha Tiba. Loloos ne'e CLN la presiza. Agora, ida-ne'e atu hatete saida, ida-ne'e atu hatete fallansu jestaun ne'ebé iha armazén CLN nian, Estadu gasta osan boot hodi hola produtu sira-ne'e para oinsá atu halo atendimentu emerjénsia ba iha komunidade sira ne'ebé falta hahán. Iha tempu ne'ebé hanesan ita iha númeru malnutrisaun ne'ebé aas, ita iha kiak aumenta, maibé tempu ne'ebé hanesan Estadu sosa hahán, i ita estraga soe hahán mak barak. Entaun ita kontribui mós ba hasa'e númeru kiak, númeru malnutrisaun iha Timor-Leste. I ne'e atu hatete saida, atu hatete katak ne'e mal jestaun ba iha CLN ne'e. Rui mós informa, antes ne'e CCI-TL hatama ona proposta ida ba CLN no AIFAESA, sujere ai-han sira ne'ebé liu ona prazu atu iha mekanizmu ruma hodi halo leilaun ba públiku sira ne'ebé presiza atu fó han animál sira ne'ebé hakiak hodi bele hetan reseitas. Loloos ne'e, husi ne'e hatama tiha ona proposta ida ba iha CLN, no mós AIFAESA. Hahán sira ne'ebé ita-boot sira halo inspesaun mak expire, no mós hahán sira ne'ebé tau armazén CLN expire ne'e, la presiza soe. I halo leilaun ba públiku, ba sasán sira ne'ebé expire tiha ona, ba ema sira ne'ebé hakiak animál, ba hakiak fahi, hakiak karau, hakiak manu, hakiak hahán sira seluk, ne'e sira bele transforma sai hahán animál nian, hakiak manu. Tanba ne'e maka proposta ne'ebé ami hatama ne'e sei bele ita-boot sira haree, tetu. Atu nune'e para iha tempu tuirmai, inklui hahán sira ne'ebé expire tiha ona ne'ebé ita-boot sira halo inspesaun iha loja sira mak expire tiha ona, la presiza soe. Hanesan biskuit, Supermi, ou Supermi, biskuit, foos, trigu, ou hahán lata sira seluk. Ne'ebé buka haree took mekanizmu ruma, ida ne'ebé di'ak, para oinsá duké soe, sai ba lixu. La iha valór ekonómiku, Estadu bele halo tau leilaun, garante katak ema be foti ne'e tanba fó duni ba animál, animál ne'e sira hakiak sira seluk. Ne'e sei di'ak liu, pelumenus iha ne'e reseita uitoan ba Estadu. Antes ne'e mós Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão deskontente ho servisu Sentru Lojístika Nasionál, tanba durante ne'e rai hahán atu responde ba situasaun emerjénsia sira, maibé hahán hirak ne'e rai to'o aat de'it tanba la iha jestaun ne'ebé di'ak. Tanba ne'e Xanana sei aprezenta servisu CLN nian iha reuniaun Konsellu Ministru, hodi buka hatene motivu husi hahán aat iha armazén, tanba tuir xefe governu nia hatene, armazén mak fatin seguru ba hahán. Ekipa kobertura, GMN.